Selâm aleykum, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Ava arareti, studiyada Gülnara Karimova çalışa. Cenübiy Asiyada nehil tereklerni yıldırımğa qarşı işletecekler. Bangladeş Cumhuriyeti, yer yüzünde yıldırımlar çoq olğan yerdir. Şu sebepten eñ telükeli yer sayılmaqta. Bangladeş akimiyeti, yaşınlarınıñ sayısını eksiltmek içün Tailand ve Vyetnamnıñ tecribelerinen qullanmağa qararğa keldiler. Şunıñ içün de millionğa qadar nehil tereklerini saçmağa niyetlendiler. Ösken nehil terekler tabiy şekilde yaşınlarnı qaytara bileler, şu cümleden Bangladeş sakinleriniñ ayatını telükesiz alğa ketirir. İyün ayında niyetlerini yerine ketirecekler, Bütündünya meteorolog teşkilâtı 2012 senesinde Frenkistannıñ cenüp-şarqiy tarafında yaşın sekiz saniyege qadar kökte yaşnağanı aqqında bildirdiler. Endi ise yarımadamızğa keçemiz. Qırımnıñ ğarp tarafında Kezlev ve Aqmeçitte kün devamında bulutlı ava üküm sürecek. Ava arareti sıfırdan aşağı saba beş, kündüz sıfırdan yuqarı üç, gece sıfırdan aşağı altı dereceni teşkil etecek. Qırımnıñ yalı boyunda Yalta ve Aluştada kün devamında açıq ava tahmin etile. Ava arareti saba sıfırdan aşağı bir, kündüz sıfırdan yuqarı dört, gece ise üç gradus suvuq olacaq. Yarımadamıznıñ şarqında, Kefe ve Sudaqta kökni bütün künge bulutlar qaplap alacaq. Ava arareti saba sıfırdan aşağı beş, kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise sıfırdan aşağı yedi dereceni teşkil etecek. Keriç ve Yediquyu rayonlarında da sabadan aqşamğace bulutlı ava tahmin etile. Ava arareti saba sıfırdan aşağı beş, kündüz eki, Gece ise sıfırdan aşağı yedi gradus suvuq olacaq, yağanaqlar beklenilmey. Qırımnıñ şimalinde Canköy ve Krasnoperekop şeerlerinde ise saba ve aqşam açıq ava beklenile. Tek kündüz bir qısqa vaqıtqa kökni bulutlar qaplap alacaq. Ava arareti sıfırdan aşağı saba sekiz gradus belgilenecek, kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise on dereceni suvuq teşkil etecek. Aqyarda sabadan aqşamğace açıq ava tahmin etile. Ava arareti saba sıfırdan aşağı üç, kündüz sıfırdan yuqarı eki, gece ise beş gradus suvuqnıñ olması beklenile. Yarımadamıznıñ merkezinde ve Aqmescitte tañğace bulutlı ava tahmin etile, amma saba bulutlar darqalıp, bütün kün ise açıq ava olacaq. Yollarda buzlavuq. Şimaliy-şarqiy yel saniyede altı, on bir metrge qadar suryatı ile esecegi beklenile. Ava arareti saba sıfırdan aşağı altı, kündüz sıfırdan yuqarı eki gradus, gece ise sıfırdan aşağı doquz dereceni teşkil etecek. Ürmetli seyircilerimiz, qış mevsiminiñ soñki ayı bizlerni mına böyle avası ile qarşılaycaq. Siz ile Gülnara Karimova bulundı. Sağlığıñızğa muqayt oluñız. Körüşmek üzre.